Rancak sajo trotoar dakek Antai Balai Kota nyo. Eh, Rio. Eh, Pak. Kan takana yo, Rio? Lah, iyo takana yo, Pak. Bia awak samo sakolah sajo, Pak. Labiah awak 20 taun ndak basobok yo. Eh, di ma yo urang Pak ni? Awak kini pengusaha, Pak. Wih, mantap yo, yo, alhamdulillah. Walah, lamo ndak olahraga yo, deh. Deh. Sudah, tu liek awak jalan dulu deh. Ah, jadi, Pak, Pak. Ah, ya, yo. Eh, Pak. Iko, Pak, otok sakik, Pak. Nyo lah lamo sakik. Tu baa ndak bawa ka puskesmas? BPJS tu kan? Awak ndak, maaf, Pak, awak bukan apo-apo, Pak. Awak PJS ndak. Awak kalua baubek tu, Pak. Kalua maksud iyo baa ko? Kalua nagari. Ka Malaysia, Singapura, situ, Pak. Tu kan sawah Solok kan awak punyo. Bukik Payo tu awak jo baru. Tu ruko-ruko di pasa tu umpamo awak punyo. Tapi mah, awak ingin nyampaian sajo yo. Iyo. Seluruh warga Kota Solok, BPJS-nyo lah awak tangguang dari APBD. Bahkan mah yo, kalau ado warga yang sakik, dak paralu ka tu BPJS lai. Cukuik dengan bawa KTP ka puskesmas atau pusat pelayanan kesehatan lainnyo, itu terkoneksi se NIK-nyo jo BPJS beko. Termasuk yo, kalau ado warga awak sakik tapi ndak ditangguang di BPJS tu, di luar tangguang BPJS, kito sediakan pulo dana pendamping. Berarti gratis ado, Pak? Ndak ado bayia samo sakali? Iyo, gratis. Kalau gitu, salian nomor aja, Pak. Daftar aja, Pak. Oh, kalau luar nagari ndak bisa doh, yo. Yo, barubek pai ka luar nagari. Awak sabananyo ndak ado pengusaha, Pak. Tu nan arato tadi tu awak karang-karang. Eh, sudah, bakicuah samo yo.